ꯄ꯭ꯔꯣꯛ ꯆꯥꯛꯏꯗ ꯈꯨꯄꯥꯁꯤꯅ ꯃꯃꯥꯏꯁꯤꯗ ꯊꯥꯅꯤꯡꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄꯒ ꯃꯁꯤ ꯑꯩ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯉꯛꯇꯅ ꯍꯨꯝꯇꯂꯛꯀꯅꯤꯀꯣ 이마기 ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯆꯥꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯒ ꯅꯃꯧ ꯑꯩꯅꯗꯤ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯈꯛ ꯂꯩꯊꯣꯛꯑꯣꯏ ꯑꯗꯨꯗꯤ 이마 ꯃꯇꯝ ꯃꯥꯡꯍꯟꯒꯅꯣ ꯈꯨꯄꯥꯛꯇꯨꯅ ꯊꯥꯖꯜꯂꯣ ꯑꯩꯅ ꯂꯦꯝꯅ ꯈꯛ ꯊꯥꯔꯔꯣꯏ 이마ꯊꯥꯖꯜꯂꯣ ꯍꯥꯏꯕꯅꯦ ꯇꯣꯝꯕꯤ ꯑꯩꯅ ꯁꯦꯜ ꯌꯥꯝ ꯄꯥꯏꯔꯀꯥꯟꯗ ꯐꯖꯕ ꯐꯤꯔꯣꯜ ꯅꯪꯒꯤ ꯂꯩꯗꯣꯏꯅꯦ ꯅꯪꯅ ꯁꯦꯜ ꯄꯥꯏꯔꯁꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯩꯕꯤꯌꯨꯀꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯣꯝꯕꯤ ꯑꯩ ꯀꯩꯅꯣꯝ ꯍꯥꯏꯕꯤꯌꯨꯔꯥ ꯅꯪ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯈꯪꯒꯅꯤ ꯂꯥꯛ ꯂꯥꯛꯇꯅ ꯂꯪꯒꯗꯕ 이반이부 마탄날 로설만 건건 까이나 이마디 안 뺀드레다 마시보 하도 엄시러 이마 징칼로 언 타게 호이다 쌉싸바마 강할람하게다 어이 나 사이다 낭고 나 카우 뽕 낭기보다 야뭉짜도 마부야 퍼미 까이는 뭐 메타우리는 거 마카나 동도 하도게 강근 미야마 하거다 아무고 있는 쌍가디가 바이도 두는 거 나사나야게 카네를 간다 아이게 미장 정밀이봐 하도게 이마 이베마 낭도 사살의 살로미 이놈아 밀락실나 하는 너희노 이마다 마기 거기 이마다 떠오거라 사랑이는 섬 높을 때까지 지나가라이 나기는 섬 높을 때까지 삼질러이 포에 힘이 떠오르지 에 앙아비야 다도이 아이 손아 다도이 비나 뭐나 고통도 타도이미야 나 고통도 타도이미 애는 앙치는 거는 타도이지 나이데 사마 클라만 미할 뻔한만 어디 사네사 나기는 섬 높을 때까지 아이고 하나게 클라만은 또 나의 닝템을 다도이 닝템을 삼행수나 다도이 양렌까지 이래 식번에 노래 아이고 시람다이도 여우러버렸다 우리 시보 요 유나 요 사나라이 이마기 장제 나다버자가 보고 야우드래 하이 이비마 kainoorang na sumna na hebada na tana nikpamanap ko na ibo ang ipag-ek-ek yadre 남잔 마마yaw sa leda inam sa leba ima paisapam talawiro gero ibima imagi hakjang si pugtiek-tien he ima pajuk ka law bang amaroy nang adum salaga law zero ima se inimpok ni ko natin na kanana hayrage pugtiek-tien 나코이니디 나헤든 레르브라 하 닝티비기 자이롱 마무드는 간타르거다 노에니디 로이는막 나사노우도 뽀뽀보래 마코이 바봉 승리나 우리 풍나막 로이나 뽀블레 못 바봉 야드레 목수날 꼭수날 ngaksam진날 찜바수날 빰몸수날 몽낭이두디 나가다봐 마품마 포블레 샬럭트레네 짐바두나 감들몽 나리브노 냉테베다 아이나 까나 라우레 하유네
심판ꯁꯤ다 법 아두다 아이 나예 ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯪ ꯅꯥꯔꯤꯕ ꯊꯥꯖꯤꯜꯂꯕꯗꯤ ꯅꯥꯕ ꯇꯥꯔꯦꯅꯦ ꯑꯗꯨꯅꯕꯨ ꯑꯩꯁꯨ ꯅꯥꯏ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤꯅꯤ ꯅꯥꯒ꯭ꯔꯖꯥꯠꯅꯤ ꯑꯌꯣ ꯄꯩꯔꯕ ꯀꯩꯅꯣꯝ ꯇꯧꯔꯦꯗ ꯁꯦ ꯅꯣꯏꯒꯤ ꯅꯥꯔꯦꯅ ꯍꯥꯏꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯅꯅꯦ ꯃꯤ ꯍꯥꯠꯁꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯗꯕꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤꯅꯦ ꯃꯤ ꯍꯥꯠꯁꯦ ꯍꯥꯏꯔꯦꯅꯦ ꯍꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯅꯕꯣ ꯅꯥꯁꯅꯥ ꯌꯥꯏꯕꯣ ꯌꯥꯔꯦ 이마 아두데 하잉 마할로르세바 아이 미 할링만을 로이레 하이바 ꯑꯩ ꯉꯝꯈꯤꯔꯣꯏ ꯅꯪꯒꯤ ꯕꯣꯗꯤꯗꯣ ꯄꯣꯞꯄ ꯌꯧꯗ꯭ꯔꯤ 이마ꯗꯤ네 ꯍꯛꯆꯥꯡꯁꯦ ꯑꯃꯠꯇ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯤ ꯍꯥꯠꯄꯒ ꯉꯝꯈꯤꯔꯣꯏ 이마 야우더바 야로예 이탄다 할바디 야로예 나트라가나 바바가 쌈미네로시로 ꯑꯩ ꯃꯤ ꯍꯥꯞꯄ ꯉꯝꯃꯣꯏꯌꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯤ ꯁꯤꯕꯁꯤ ꯌꯥꯝ ꯀꯤꯌꯦ ꯅꯃꯥꯗꯤ ꯃꯤ ꯍꯥꯞꯄ ꯌꯥꯝ ꯉꯝꯃꯅꯤ ꯅꯃꯥꯄꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡꯅ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯤꯕꯗꯨꯕꯣ ꯑꯩ ꯃꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯥꯠꯇ꯭ꯔꯤꯀꯣ ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯤ ꯍꯥꯠꯄꯤꯅꯦ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯤꯕꯗꯨꯕꯣ ꯃꯃꯥ ꯅꯤꯡꯊꯤꯕꯤꯗꯣ ꯅꯪꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯕꯗꯨꯗ ꯍꯥꯏꯖꯤꯟꯕꯅꯤꯅꯦ ꯃꯃꯥ 바바 하진다바 와로이 도크로 닝테비도 하잉 막 아코이 미람 쌀라가 할바 쌀까다부리 ꯑꯩꯗꯤ ꯉꯝꯃꯣꯏ ꯑꯩ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯎꯕ ꯌꯥꯝ ꯀꯤꯌꯦ 이마가 아이가 남다이나 부드라가 낭가 뜸미나 레버세 아이 암나 비엔데 아이 이마 맘사도 할바 쌀까니 낭노 빠나트로 뜸미나 숨나리 스카이기노 ꯑꯩ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯁꯥꯟꯅ ꯌꯥꯏ ꯅꯪꯕꯨꯅ ꯈꯜꯂꯣ ꯅꯃꯥꯒ ꯁꯅꯥꯔꯩꯒꯁꯦ ꯃꯣꯏ ꯃꯃꯥꯝꯆꯥꯅ ꯇꯥꯞꯇꯥꯒꯤ ꯁꯤꯒꯩ ꯐꯨꯙꯔꯛꯏꯕꯅꯤ ꯃꯁꯤꯗꯕꯨ ꯅꯪꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ꯭ꯔꯣ ꯅꯄꯥꯗꯤ ꯂꯃꯟ ꯈꯨꯝꯕ ꯄꯥꯝꯃꯦ ꯅꯪꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯁꯨꯝ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣꯕ ꯅꯃꯥꯒ ꯁꯅꯥꯔꯩꯒ ꯑꯩꯒꯅ ꯄꯨꯟꯅ ꯁꯤꯜꯂꯤꯕ ꯄꯣꯂꯤꯁꯤꯁꯦ ꯅꯪꯅ ꯉꯝꯅꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯀꯗꯕꯅꯤ ꯈꯪꯉꯕ꯭ꯔꯥ 이빠디 점는 라면 군법 밤디 뭐 토이 럭토코돔 강브라 닝티비고 낭나 남누나 마임니기 꼭토코돔 빠이마 떠르가 무톡도 봐야 돼 낭나 하이비 야가니 칸들 토강 부르 먹세 낭원들 홀리비니 강브라 그럼나 닝티비고 있는 마임되기 낭나 닝티비도 타코도 벌라 얼마막 에코이나 하이거든 이빠기 붕어 에코이나 밤이시 라면 콤마니 라면 콤바 아이슈 ahal naman kaya pa masya pangthokpa tabani aina lepkiba phirep aina thangsingu hongthang aina pangthokki khankiba thaurang nongdren aina pangthoktana di toy ai hoje kari toba tai ai upayam tawtana aina ningjirebase thungna honaba tai 농대 까리 마땡노 난 호지 빵비요 하리시보 nangna ai matengsi pangbidragadi aina pangthokki khaliba thauram mayamse amata pangthokpa ngamlaroi mera tasingna nangi mateng yaudrabadi ai pangana ma thoidore hausi aigi leiriba condition sida nangna hairadi babana sa punumak yarakani aiga thaba ama sattaba yadrena babada nangna phone tawraga hayo 빠붕 내내 폰 따라 하이오바 mera ai sattaba yadabane se nangna babada khara phanaba haibiro 파레 아이슈 누빠 무자네 난 토끼바 와딩 아게 에 호지 모노이데 라게 hoirao 에 파나 버실라게 mera nang phana chinba leresu ai matengsi pangda yadamniko 에 라게 하리시디 이베마 서울 붕밤 예고 타우리 공고이디 야우크라브라 야우리 이마 탕두디 탕수수 하페 탕추 야우레 타우리 공고이슈 야우레 핫바디 낭나 핫게다버니고 이마부 펜킬러 굴리두부 꺄ꯝ다 살라게 아니 자실레 카라스 뿌리 낭기디 아이 소마 사살레 핫바기 마옹시 까람나 핫게네바 아두기디 nga랑 다사나야 에코디 신톡나바 로이로이크레 오 나코이니당 강나라가 미 핫바시 야로인헤 아이슈 강한게다버니네 이마 탕 뿌리시나 닝테비기 만복두다 쪼아
ꯅꯤꯡꯊꯤꯕꯤ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯆꯤꯡꯊꯛꯇꯨꯗ ꯄꯨꯈꯠꯂꯒ 시부 갔던 차로 회기 모여보. 마네 마네 어이 보까 나가라노 레이디도 톨로 이신나 뭐로 거랑문에 앞다가 거다 야디도 도비로우다 정원에 싹상드 싱 대야 할 못다 정젤레스 정우 하람네 좀 정하시. 메라 잭디 잭슬루고 마후 반바 지브네. ꯀꯝꯗꯧꯔꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯄꯨ ꯀꯥꯏꯗ ꯂꯩꯔꯤꯒꯦ 사나레 아이 닝티비 회기 동화다 레이레. ꯅꯤꯡꯊꯤꯕꯤ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯊꯣꯡꯒꯥꯟꯗ ꯂꯩꯔꯤꯌꯦꯕ 마팜두다 이마가 낭어디 레이리브 나트로. ꯃꯤ ꯍꯥꯠꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗ ꯏꯃꯥꯗꯤ ꯁꯨꯝ ꯀꯤꯁꯜꯂꯛꯑꯦ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯀꯤꯁꯜꯂꯛꯄꯗꯨꯗ ꯑꯩꯅ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯣꯅ ꯍꯜꯍꯟꯈ꯭ꯔꯦ 아두디 이마디 삿크레. ꯍꯣꯏ ꯑꯩꯅ ꯆꯠꯍꯟꯈ꯭ꯔꯕꯅꯦ तौदोरिबो थाबकसे अराइबो थाबकदि नतेदा. ꯅꯤꯡꯊꯤꯕꯤꯗ ꯄꯨꯗ ꯄꯨꯔꯛꯑꯣ ꯑꯩꯅ ꯊꯣꯛꯄ ꯇꯧꯒꯦ 사나레 ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯦ ꯅꯪ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯀꯦꯕ. ꯅꯤꯡꯊꯤꯕꯤꯗ ꯄꯨꯗ ꯄꯨꯔꯛꯑꯣ ꯑꯩꯅ ꯉꯝꯃꯅꯦꯗꯤ ꯉꯝꯃꯗꯕꯅꯦ ꯑꯩ ꯀꯨꯏꯊꯕ ꯄꯥꯝꯗꯦ ꯌꯥꯔꯒꯗꯤ ꯉꯁꯤ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯅꯕ ꯇꯧꯁꯦ ꯑꯩ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯆꯤꯡꯒꯣꯟꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯦ ꯊꯝꯃꯒꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ. ꯉꯝꯅꯕ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯄ ꯇꯥꯕꯅꯤ. 솜더니 싹상놈 정원에 갔던 사로 아이부 모세 강비리보. 이보고 능세 우금 라꿈 떠오래네 거리 마땅히 누시들 라이시나 마땅한 거 덤덩할 거다. ngaktang tumilay na yumni laikay takini wawala uning tuwini yang takalina petuwa nang na betawa nung tawalo in toko ning TV kang bibro ning TV haidi isye tampagi miron tungdabi masanapida TV na nangbu puruan tarakpane koy 끈끈끈 강아봐 시어디 강아봐 생각이네 허직디 아이는 너무 루나 떠오르니까 ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯗꯣ ꯇꯥꯁꯅꯥꯌꯦ ꯑꯩꯅ ꯊꯥꯖꯗꯦ 생각이네 닝 TV 허직디네 낭부 얌나 누시래 ꯑꯁꯦꯡꯕꯒꯤꯔ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯕꯣ 허직디 낭부 얌나 누시ꯔꯛꯄꯗꯒꯤ 낭부 이낙ꯇ ꯊꯝꯃꯒꯦꯅ ꯂꯧꯕ ꯂꯥꯛꯏꯅꯦ ꯇꯥꯁꯅꯥꯌꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯣꯏꯗ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯝ ꯀꯤꯌꯦ 이마나 아이부 푸ಗ니 아두가 낭이 누피나 아이부수 푸ಗ니 허직디 낭 아이 낙다 레이러동니나 사나라이수 단톡하다보니 차나라이부 단톡가니바 호이 아생박이니 낭시 이낙다 담마다보니나 낭부 로보 라아보니나 쌀라슬라 이제로이 이마나 자이니 아이 딸레바 낭 찰로이 이마나 자이니 해봐 다스나야 아이 이마다 하이나기게 낭나 낙다디 레이닝에 낭나 야라디 ngasimak ꯆꯠꯂꯁꯦ 이마도 ꯑꯩ ꯌꯥꯅꯕ 하이나게봐 이마나 야라가 아이 락게 닝티비 허직디 아이 낭부 얌 누시래 라오 다스나야가 뿐나 ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯁꯤ 라오 이마나 잉온다 자이니에 아이 낭가 ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯗꯤ 이마나 자이드나바 아이나 파자나 하이나도이니 아이나 하이시 야오바 다스나야 이마다 하이나게바 호이 아이 하이나게바 호이 잘라세 당다 탕으로 세이나 방놈 낭부 와라케나 모펑지들 라이니 TV기 설랑부 만남 시하이다 남행기들아 ꯆꯟꯕꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯕꯦꯀꯔꯤꯒꯤ ꯄꯞꯇꯨꯕꯨ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕꯣ ꯏꯅꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯄꯞꯇꯨꯗꯤ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯦꯅꯦ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯦꯕ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯩꯁꯥꯝꯒꯤ ꯗꯨꯀꯥꯟꯗ ꯌꯥꯎꯔꯝꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯃꯣꯏꯗꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯝꯗꯧ ꯃꯥꯟꯗꯦꯅꯦ ꯉꯔꯥꯡꯗꯒꯤ ꯄꯣꯠꯁꯦ ꯊꯥꯕ ꯂꯥꯛꯇ꯭ꯔꯦꯅꯦ ꯑꯣ ꯑꯗꯣ ꯏꯅꯦ ꯑꯩ ꯀꯩꯅꯣꯝꯇ ꯍꯪꯒꯦꯅꯦ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯍꯪꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ ꯅꯤꯡꯊꯤꯕꯤꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯏ ꯅꯨꯄꯥꯒ ꯍꯟꯖꯟꯅꯔꯕꯣ ꯍꯟꯖꯟꯅꯗ꯭ꯔꯤꯗ ꯃꯥꯗꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯔꯦꯗ ꯉꯁꯥꯏ ꯋꯥꯏꯗ ꯃꯥꯏ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯒ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯕ ꯎꯏꯅꯦ ꯀꯩꯅꯣꯅꯦ ꯍꯥꯏꯁꯤꯕꯨ ꯆꯟꯕꯤ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯁꯤꯕꯨ ꯑꯁꯦꯡꯕꯒꯤꯔꯣ ꯏꯅꯦ ꯑꯁꯦꯡꯕꯒꯤꯅꯦ ꯑꯋꯥꯡꯂꯣꯝꯗ ꯆꯠꯈꯤꯕꯅꯦ ꯑꯩ ꯏꯃꯤꯠꯁꯤꯅ ꯎꯍꯧꯔꯕꯅꯦ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯒꯥꯔꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯗꯅꯦ ꯃꯕꯥꯅꯤ ꯄꯨꯟꯅ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯈ꯭ꯔꯤꯗꯣ
다스나야, 아시 누피세 낭 누피도 나트로. 마니다, 낭 누피 사나라이도네. 닝티비 마네 사나라이네 아이기 누피네 다스나야, 너희나 떠오르세 아이기제예. 끼가노. 낭부 발달을 람비게나 라바네. 다스나야, kayhaino ay khangdi 낭부 핫비게 하이바 matam se thank na bane dasanaya satsat lo salam se jingthak ta bukhal se kanade atia da kazara linga se di 아유 모든 도시를 해주시네. 낭 무한덕 살로야 닝티비 맘자다 아무 하나라는 인생의 칼라바 낭 로이리 카모 나나다 아코이 보면 하나를 안 넣는 거 मेरा चचला 비트마스 마 아유요 너희는 tindalamene 사나라이 닝티비부 아이기 굿망나 핫바디 masi yorbudi ai gi thong mi yus 닝티비다 코이나 떠오르시부 마시부 마기 까리 마라노네 아두부 laman kumba ine ngasigidi ningthibidi aikhoida lakti noi da chulam deba memtombia isen bina bodi nga sai sana yaiga lampi da thengnarame bada hai dasanaiga aduga aina yumda yengubada lairamdaba sida inebu sundari hoidadi hanguraba moida su hangorobani lehawdene moidasu lehaudeba ine soidana dasanayana puramdau male memtombia nahanda khatna sainaba yakhibada mangaidi ai yam pakat lebo ine haujisu matam yam lairi kana da no amta hangusla ho memtombi मेरा नोंग न लेप्तन का चुबने लंबी जों थोकना नान ग्रेता 시부 닝티비 누파도 너트라네 मतौ करमना चिंयासिद मतंता करिगी माना एंगुंदा सुमुन्ना कोइना तौरिबा थौरांगसे चिंनाबा लैबा जाला मखोइना मसासिसु इथक थकन ओइने ngasidi magi pali nate amadugini chachilo isasida nangba ma poisibo ai yang pakaleda hausikbu ningthibi bu kadai lerangani memtombia isen bina haido soidile sumani khange memtombia nang lekai sida kana dano amta hangamu ai leita bang khangtre ai sana yayoida amta satluge hoine ai kana da no hangurage ine de dasanayda dum chatpiro nang amta hangamu ko ningthibigi matauduga TV aku sibu miharba TV bu ai se nangi no pinatro ai leina imana nangi no pithini ha nang se gi improve banatra nang de pithigrani ai wagani dasanaya nang na mi oi khadi
ngamoy aduga ay suyum sida lay biyaroi noy na dalani 마기 부치부 아이나 갈라오나 파니다 닝티비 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 아이 마을 방금 nong sisu makum kum ni hajawa ni chang lui cho sale da kari gino na mafam jum kham jale isina nong na nong chu salak baga mi phuru bi wa baga yum da hala si kaino 메라 마펌지 여록럽니나 닝티비 오이다 ngaktang changursi kidoroge phare se ngatang jangam ma se kuidi ku yugum si ko babung nong thajaro iba ingonda 메라 이마이베마 나트라네 이마이베마 그라이드 잡비도이노 노 모락시다 Nangdran, TV do, yung nasulayog di. Sanaya na puro sakra pa mal. 이마이베마 사나야 하이바디 닝티비 긴 빠다 sanaya di ju thiki chingon da le hoda Sanaya po, suti ka singwanda. Mapamduda, mali karigya. 메라 나 이마이베마 ngaktang 레모 아이나 쩔로게게 Mira, mapamduda ko siya sasi. hoi mai bem tala se ning TV ngasidi amma thakta kagrone nungai teda hinglingi bo nang bo yel anhabda wa tawr seyang sidringai dagi nangbi pidring ko hore ne 마코이 소야 nakpatati soidana legane aina pairi base achamba pot na tene nangi thibong thrindo kro otiba 사나라이 닝티비 사라곱세 kariba mabu halagum seba ai bu saina phangna mana phurakibane mabu hatal ri toy 아이나 하이시야비오 sikaino ha sikaino 사나라이 nangbu labina ba aina phurakiba 사나라이 ai ma hatal ri toroye nangda 사나라이 나사나야 해 나사나야 해 TV 난 무서워 ning tv oi na tro adish mai bem adale re 이마 이마 Iba,
ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯤꯕꯨ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯆꯠꯂꯝꯗꯣꯏꯖꯥꯠꯅꯣꯅꯦ ꯃꯦꯔꯥꯗ ꯐꯣꯟ ꯇꯧꯕꯁꯨ ꯁꯨꯡꯄꯥꯏ ꯄꯥꯏꯗꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯒꯤ ꯐꯣꯟꯁꯤꯅ ꯑꯣꯐ ꯊꯝꯃꯤꯕ ꯃꯦꯔꯥꯁꯨ ꯌꯥꯎꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯃꯤꯅꯝꯃꯖꯥꯠꯂꯥ ꯃꯦꯔꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯩꯅ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯐꯣꯟ ꯀꯌꯥꯔꯛ ꯇꯧꯔꯦ ꯅꯪꯁꯨ ꯄꯥꯏꯗꯦ ꯅꯣꯡꯗ꯭ꯔꯦꯟꯁꯨ ꯄꯥꯏꯗꯦ ꯅꯣꯏꯅ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣꯕ ꯅꯣꯏꯕꯨ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪꯅꯦꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯄꯥꯕꯣ ꯉꯁꯥꯏꯒꯩꯗꯣ ꯐꯣꯟ ꯄꯥꯏꯕ ꯌꯥꯗꯕ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯐꯣꯟ ꯄꯥꯏ ꯌꯥꯗꯦꯕ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯅꯣꯏ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯂꯩ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯅꯣꯏ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯂꯩꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯌꯨꯛ ꯉꯟꯇꯥꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯗꯨꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯄꯨꯡ 9 ꯇꯥꯁꯤꯜꯂꯛꯑꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨꯗꯤ ꯄꯨꯂꯤꯁ ꯁ꯭ꯇꯦꯁꯟꯗ ꯂꯩꯔꯤ ꯀꯔꯤ ꯄꯨꯂꯤꯁ ꯁ꯭ꯇꯦꯁꯟꯗ ꯅꯣꯡꯗ꯭ꯔꯦꯟꯅ ꯂꯣꯀꯞꯇ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯅꯨꯡꯗꯦꯟꯗ ꯂꯣꯀꯞꯇ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯗꯣ ꯄꯥꯕꯣ ꯅꯣꯡꯗ꯭ꯔꯦꯟꯗꯣ ꯅꯨꯄꯤꯁꯨ ꯆꯦꯜꯂꯦ ꯅꯨꯄꯤꯁꯨ ꯆꯦꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯍꯩ ꯀꯔꯤꯅꯣꯅꯦ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤꯕꯣ ꯌꯥꯃꯨꯡꯆꯥ ꯑꯩꯗꯤ ꯊꯣꯏꯊꯣꯏꯗꯒꯤ ꯇꯣꯝꯕꯤꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗ ꯇꯣꯝꯕꯤꯁꯦ ꯃꯁꯛꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯐꯖ ꯊꯣꯛꯂꯛꯑꯦ ꯌꯥꯃꯨꯡꯆꯥ ꯍꯥ ꯅꯪ ꯇꯣꯝꯕꯤꯁꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗ꯭ꯔꯣ ꯇꯣꯝꯕꯤꯁꯦ ꯑꯩꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯅꯍꯥꯟꯒꯩꯗꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯝꯗꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯂꯩꯕꯗꯒꯤ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯦ ꯑꯁꯦꯡꯕꯒꯤ ꯌꯥꯃꯨꯡꯆꯥ ꯇꯣꯝꯕꯤꯁꯦ ꯅꯣꯏꯗ ꯂꯩꯕꯗꯒꯤ ꯌꯥꯝ ꯐꯖꯔꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛꯅ ꯅꯥꯟꯊꯣꯛꯄꯁꯤꯗꯤ ꯀꯔꯝꯕ ꯄꯅꯥꯅ ꯂꯩꯁꯤꯟꯗꯣꯏꯅꯣ ꯇꯣꯝꯕꯤꯁꯨ ꯐꯖꯊꯣꯛꯑꯦ ꯍꯥꯏꯁꯤꯅꯤ ꯌꯥꯃꯨꯡꯆꯥ ꯍꯣꯏꯗ ꯂꯩꯕꯗꯒꯤ ꯇꯣꯝꯕꯤꯗ ꯅꯠꯇꯦ ꯏꯆꯥ ꯊꯣꯏꯊꯣꯏꯁꯨ ꯃꯁꯛ ꯌꯥꯝ ꯐꯖꯩ ꯁꯤꯗꯤ ꯏꯆꯥ ꯊꯣꯏꯊꯣꯏꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯐꯖꯩ ꯊꯣꯏꯊꯣꯏꯗ ꯈꯇꯪ ꯂꯨꯅ ꯇꯧꯏ ꯇꯣꯝꯕꯤꯁꯨ ꯈꯔ ꯂꯨꯅ ꯇꯧꯕꯤꯌꯨꯗꯅ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯇꯣꯝꯕꯤꯒ ꯅꯪꯒ ꯉꯥꯛꯇꯪ ꯂꯩꯔꯝꯃꯣ ꯑꯩ ꯏꯆꯥ ꯊꯣꯏꯊꯣꯏꯒ ꯉꯥꯛꯇꯪ ꯁꯥꯟꯅꯔꯨꯒꯦꯀꯣ ꯍꯣꯏ ꯑꯩꯒ ꯇꯣꯝꯕꯤꯒ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯒꯦ ꯁꯦ ꯃꯥꯅ ꯄꯣꯛꯆꯔꯤꯕ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯗꯒꯤ ꯇꯣꯝꯕꯤꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯂꯨꯅ ꯈꯟꯕ꯭ꯔꯥ ꯀꯩꯅꯣꯝ ꯇꯧꯔꯤꯅꯦ ꯏꯆꯥ ꯊꯣꯏꯊꯣꯏꯗꯤ ꯀꯞꯄ ꯌꯥꯗꯦ ꯏꯆꯥ ꯊꯣꯏꯊꯣꯏꯗꯤꯅꯦ ꯄꯄꯥꯒꯤ ꯃꯤꯆꯪ ꯑꯣꯏꯒꯗꯕ ꯃꯃꯥꯅꯅꯦ ꯇꯣꯝꯕꯤꯒꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯣꯏꯁꯅꯨ ꯏꯆꯥ ꯊꯣꯏꯊꯣꯏꯗꯤ ꯑꯩꯒ ꯂꯩꯒꯗꯕꯅꯤ ꯄꯄꯥꯒ ꯁꯥꯟꯅꯒꯗꯕꯅꯤꯀꯣ Wonderful, wonderful, very nice family, really, very nice couple. Ibungo, ipa sel tung chili, unna layeng na ba? ꯇꯣꯝꯕꯤ ꯑꯩꯁꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯏꯆꯥ ꯄꯣꯛꯑꯕꯅꯦ ꯅꯪꯅ ꯃꯆꯦ ꯊꯣꯏꯊꯣꯏꯅ ꯃꯅꯥꯎꯄꯥ